Hujan lebat disertai angin kencang yang terjadi di wilayah Kota Tangerang menyebabkan sejumlah pohon tumbang hingga mengakibatkan kemacetan di beberapa ruas jalan. Wali Kota Tangerang Haji Arif Erwismansyah meninjau langsung titik-titik lokasi pohon tumbang akibat hujan yang terjadi. Wali Kota menjelaskan pemerintah Kota Tangerang langsung bertindak cepat untuk mengatasi dampak yang disebabkan oleh hujan lebat dan angin kencang dengan menerjunkan seluruh tim yang memiliki petugas lapangan. Lebih lanjut, Wali Kota menjabarkan pemerintah Kota Tangerang juga telah menyediakan asuransi bagi masyarakat yang menjadi korban dari pohon tumbang apabila mengalami cedera tubuh atau kerusakan properti.